Ben, kako se zove, ne krivljene kape. Ćeš solažu ili? It's been raining in the park, but meantime. Double foul! Prepuni. Andrej, prepuni. Prepuni. Ti valja ti. Vajte, ostavljam ti stanje repliku. Ostavljam ti stanje perfektno. I kaće vam se ti uzmiju. Ako teniš ti... Pam pam pananam pam. Ne, treba ko zadnje. Evo ovdje čekaju već. Ko da dođe čekaju.